empreza ida ninia tangki maran ka nakonu. Ne'e empreza ne'e nia desizaun rasik atu bele hola bainhira, bainhira de'it. Ne'ebé ita só haree kona-ba lisensiamentu. Ita só haree kona-ba oinsá garantia katak regulamentasaun ba aspetu saúde, seguransa, no mós ambientál ne'e kumpre tuir lei ne'ebé mai. Ida-ne'e maka hakarak halo klareza ba públiku, liuliu ba parte hotu-hotu. Atu se bele karik labele politiza mós situasaun ida-ne'e, tanba ami hala'o ami-nia knaar tuir dekretu-lei ne'ebé mak hatuur mai ANPM, i ao mesmo tempo tuir mós lei downstream ne'ebé mak iha regula. Se ami ultrapasa liu ami-nia kompeténsia ne'ebé maka veste mai ami, ida-ne'e ami viola rasik lei ne'ebé maka hatuur ANPM. Portantu, atu dehan de'it katak difikuldades boot ita enfrenta iha Timor, maka ita iha armazén ne'e, storage ne'e, rua de'it. Ne'ebé ba oin rekomenda ba governu ne'ebé maka nonu governu, kuandu mai karik haree, atu bele fó oportunidade ba timoroan sira seluk ne'ebé maka hakarak loke sira-nia armazén, ha'u uluk rona balun hakarak loke iha Baucau, balun hakarak loke iha Costa Sul, balun hakarak estende tan sira-nia ezistente. Neste momento hanesan pizza, koko, atu espande tan. Ami fasilita prosesu sira-ne'e hotu, ita labele taka dalan ba ida-ne'e, tanba se tinan barak mak ita iha armazén rua de'it. I depois ita difikulta tan timoroan sira seluk hanesan Global nian, iha Likisá mós atu loke, Laiara nian presiza finaliza. Buat sira-ne'e hotu mak kontribui. Se tinan barak ne'e laran, ha'u mai sai prezidente ANPM tinan rua resin de'it. Entaun buat ne'ebé mak akumuladu ba tinan barak, tenke ha'u mak lori naha todan ne'e hotu. I depois la haree tan ba ANPM nia kompeténsia, naran dun de'it dehan ANPM mak lakohi hatama mina, ida-ne'e la'ós. Ha'u sente ita tenke antes publika buat ida iha média, ita tenke komprende didi'ak kontestu. I depois maka ita publika, para depois ita eduka ita-nia públiku ne'e. Lae ita kontribui ba ignoránsia, ita kontribui ba ignoránsia, i ita halo beik tan ita-nia povu. Ida-ne'e mak ita lakohi. Situasaun sira hanesan ne'e, ita tenta nafatin, ami tenta kontaktu pizza, kontaktu Eto, bainhira mak mina tama, imi-nia roi iha ne'ebé, ami mós standby. Ne'e kompeténsia balun ne'ebé mak tuir loos la'ós ami-nian ona. Ami la hatene atu bá hola iha ne'ebé, ne'ebé ne'e. Ami simu de'it dokumentus mai, aprova, tama mai, nia free circulation buat sira-ne'e, ami aprova loos ona. Mas agora nia atu hola mina hira-hira, ne'e nia kapasidade de kompra. Di'ak, atu korta tan, katak iha mós preokupasaun husi públiku, inklui mós ita-nia Prezidente da Repúblika, katak situasaun sira-ne'e mós karik tenke iha problema burokrátika ou administrativamente envolve mós instituisaun balu ne'ebé atraza ba buat sira-ne'e. Husi ANPM nian ami halo aprovasaun online. Ami la, free circulation ne'e mak ami aprova de'it, entaun mai to'o hotu dala barak ami simu ona ninia dokumentu sira, hanesan manifestu sira ka informasaun sobre ba kuantidade, espesifikasaun, buat hotu loos ami aprova. Ami aprova bele dentro de 1 hora másimu, ami la lori tempu naruk ida. Karik husi parte seluk ne'e ha'u la hatene, se komentáriu Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika nian ba parte seluk, tanba ita hanoin katak iha parte alfándega, buat sira. Mas alfándega mós normalmente la'o hamutuk ho ami, karena ami aprova ona, ami iha komunikasaun ba alfándega, buat sira. Ha'u haree la iha, ho respeitu tomak, ha'u sente la iha buat ida mak la'o sala. Ita problema ne'ebé mak iha mak supply de'it. Tarde husi supply ne'e, fora husi ita-nia kontrolu. Se ita atu hola, por ezemplu, foos ida husi fatin ruma, mak ema dehan nia foos la iha, ou foos mai tarde, ou prosesu tomak tarde, ita hein, ne'e, pasiénsia, normál. Tanba ita la kontrolu ninia hun ne'e. Nia dehan bee-matan ne'e ita la kontrola, ita hein simu de'it. Tantu ida-ne'ebá dehan nia iha, mas tanba ida-ne'e maka ita mós tenke iha kontrolu, ne'e. I akontese dala rua, ida mak iha Covid nia tempu, ida tan maka ho supply ne'e. Covid nia tempu ne'e mós akontese tanba iha problema ho supply. Se ita ne'e hanesan konsumidores de'it buat mai husi hun ne'ebá mak problema ne'ebá, imposivel ANPM ida autoridade ne'ebé maka regula de'it fó lisensa ba kompañia sira regula de'it be ita-nia saúde, seguransa ho seguru ho ambientál, ami bele bá regula to'o fali Singapura ne'e imposivel. Ha'u sente ida-ne'e mak dala barak liu entendimentu públiku, matenek-na'in sira ne'ebé mak publika iha média sosiál ladún hatene, ou la iha informasaun kompletu. I depois koko para atu bele dezakredita instituisaun Estadu hanesan ANPM. Ha'u dehan katak ha'u-nia diretór downstream, nia servisu standby, nia agora iha Portu Hera, servisu fera-ulun nafatin la'o ho ekipa para atu bele rezolve situasaun. Mezmu kompeténsia balu la tama ba ami kompeténsia, mas ami ezerse, ami kolabora nafatin ho entidade sira hotu. Oke. Relasiona ho entrada tonelada sira ne'ebé ohin ita mensiona, bele fó hela mensajen ikus ida ba públiku atu labele pániku ho situasaun. Ho supply ne'ebé mak ita simu ikus ho deskarregamentu ne'ebé mak ita fiar katak semana ida-ne'e tan sei iha tan supply, ita presiza aselera mak distribuisaun ba postu abastesimentu sira, fuel station sira, atu nune'e públiku bele iha asesu lalais. Normalmente ho supply ne'ebé mak iha, hamutuk ho ETO, pizza nian semana ida-ne'e tama tan, ita bele responde nesesidade normál. Durante ne'e normál, ne'e ita bele responde ho kuantidade ne'ebé mak tama. Maibé tenke hanoin ba katak kampaña liubá ne'e kontribui mós ba konsumu ne'ebé mak boot. Agora ba oin ita la iha kampaña ona, ita informasaun governu fó, ha'u fiar katak ita sei la iha uzu ida ne'ebé mak fora husi normál. Entaun husu para populasaun sira, liuliu ba hirak ne'ebé mak atu halimar fali tan presu, hodi sosa iha jerry-can, buat sira-ne'e ami ho kolabora ho entidade relevantes, atu nune'e ita bele kontribui ba estabilidade no normalidade husi ita-nia kompra no vende husi be ita-nia kombustivel ne'ebé mai. Oke. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka esplikasaun kle'an ne'ebé ita hetan ona husi Autoridade Nasionál Petróleu katak entrada husi mina husi ETO nian to'o ona iha ita-nia rain, iha semana balu tan sei husi Pertamina Internasionál sei tama tan. Ho entrada rua ne'e ita hein katak bele rezolve ona ita-nia mina iha rai-laran. Kuandu problema sira ne'ebé akontese daudaun ne'e la sees husi ita-nia konsumu rasik durante prosesu eleisaun parlamentár 2023 nian. Ao mesmo tempo, iha mós ligasaun ho problema téknika, difikuldade ruma ne'ebé maka akontese iha merkadu rai-liur nian, liuliu hanesan iha Singapura. Informasaun kle'an ita rona tiha ona, ida-ne'e maka ita-nia konteúdu entrevista barak ne'e, atu husu públiku sira atu labele pániku nafatin, i kontinua atu akompaña nafatin informasaun sira hodi ita bele neutraliza tiha situasaun ne'ebé mak oras ne'e sai baralla iha ita-nia rai-laran, liuliu liga ho problema kombustivel. Dala ida tan, obrigadu barak ba señór Florentino. Obrigadu.